Cioè più che altro i nostri Che donna Chi è? Che donna Baldoni Che donna Poi ci mancavi solo tu stasera Ma l'hanno chiuso dentro Ah ti ho chiuso io Ah comunque ti dicevo prima Arrestami Anche con la porta aperta io ti sparavo Ma i colpi non passavano Mentre i tuoi si era quello il bar Tranquillo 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 Ciao raga Sono ciao bello Sono colpevole Non so che sei colpevole Arrestami Arrestami tutta Ma no Sono qui Mamma mia Arrestami tutta Arrestami tutta Arrestami tutta